Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Kulturo TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan Udeja zo naar Ryan. Ryan is ook geen onbekende van ons aan dit platform. En actie Ryan van Amamsa Ayari dat na een van diari tapu. Isabi ubegiwa tori ete misschien volgens mij nog 30 december. Isabi dus uansa faman tapayari. En ja, fama opayari serefi. Ja. Tapayari bu shuti. Opayari bu lekker. Isabi. En in de voorspresie voor begin van jaar we wensen alles maar happy new year eten. Ja. Ja. Voor de rest alles aan lekker. Alles aan lekker. En van Uruyari bedegi you nou af de masa etak Uruyari me vieren na strati of je tak no 12 euro im da oso. Nou, mi altijd 12 euro middag of zo. Zo traditie na. Arkino, wis ano wat traditie maar nou gewoon te veel groot tapu bij na ikatake. Ja. Ai. Alas my wens wis ina vrouw maar yo anda you masi brada sa isabito if ina bi mana nego brada sa of nekta nefo iego principe na family ma ene o ipsaina oso wat yo firis ref tak ida oso. Ja man, anyo yari opo Ryan you up vorig jaar tak ina politik wise na memang bigeng sit kong isabi president tak mo bigay prati grong na nga resort sandati isabi sana you din kitak ina 2014 de mo sit sa ni Komoro isab 2014 20 sorry tak de boyo sit kong Ere no. Asan ano asaf ko barikan tak yo maset ko iwayara nga afumoro. Ja, of kom stella vraag anders. Sa idenki op sa inayari 2024 politic wise. Okay, politic wise da samus sana dat op sa. Ja. Ivolok politiek wise wat moet gebeuren, gaat er gebeuren. Trama opraat groenlijk de lauw, trama odu dislik, wat allemaal was zo resref nu. Maar jom sa pide. Omdat pibe vira kwisi. We mi wa mane chokromi tu leisi ere. Meno sa futrasma. Maar ne chokromi tu leisi. Behalve hat na san. Maar mane chokro tu leisi. Ja. Ja. En hoe zie je aher gebeuren in politiek? Isabi zie je nog dat Chan kans kan maken in of komt dat chance maar regering die si ABA PL nang VHP tak de man kami kwang ja de man kami kwang movement tak in 2025 de man toch kan chawasan ni kombaka. Nou, mensen want nieuwe movement. Dus ano wasaf ko taki, ano nieuwe movement. Oberuka ouro ame kwa nieuwe. Isap dat na unu serana smaka unto. Ja. Dus we zwama kon unu amategi des matak tamara we kistrain ondrogro alasan. Vanaf tamara duik boot wo bige abragwa so des mai bige big ba de no shagro sa de kap ete ma de big ba. Igrabuto. Dus dat na serana sma. Dus alasado yere nunu bufuruf do bribima o me arina wasansa adelek wang isapte ikiskrip yo drink antibiotika of hier me antibiotika Calpol. Dus yo drink Calpol dus na letsuatoride. Ja. En fayashi abawiking fu dem chin politika partija, you vind tak de ma edun no fo isabi fu kang okay no last me yere tak SPA de ma me kwa movement kong isabi ma de ma kifa antu tak amoni no de yeshi like ala de man dat mus kombondu no nawang setwa model Magiwatori Upalak we hopen gide man tak de makako aan de beurt. Maar Isafa, we zijn ondankbaar in deze land.
Dat ondankbaar fasisang bepaalde smade. Sane begrijp, sa moest vinden plaats. Dan hij kisa no bem kisa want hij si monitor. Wapwa geld grip in Serana. Allow abba grip dati. Omdat nooit de maleru fa im go om nanga money. Altijd de ma fur unu money. Otu apa imang. Isabi tok? We suma kon gok moto nooit de ma leer abba volke fu go om nanga money. En dat na hier probleem fu unu nanga de man tide na adi. Mek te de man bla. We praat jari alas mailon baka jari want waba jari fanudu. We praat money alas mailon baka amoni want waba money fanudu. Dus we say prati was ma desa abe fanudu no mo en as ma sa fene ogigado tangi na mos you. Ma na wasan say bem du olanga. Ma di a periode jadoro na le kwa say sunte opranif oosto. If we trama be bossa da fesi na le ka fisi. Voor we zeer afvisija. Ook je een voorbeeld op Auroko Samedu. Wama zeer visa afvisi. Maar nu je kisa afvisi later en je wako de tapadek. Nasa je bos les na dat tego voor. If a trama be zeer 100 kolu. Je tak 200 kolu. As masa abe van u doen luka 200 kolu. Ou bij 200 kolu. Nou een voorbeeld meki. Dus zo schreef Asaf demande. Na lek de mai eser unu tapuanta fra. Abo volke ma uno sabi. Dat na a politiek sa de mai play ang no man af ko tege egi jari no unu de. Say no be kis jari for hin in de 3 jari. Ja. No man af ko balufi next day bium sa PSTM gi. Pede na da pem lukugo. Ja. You sap sumai du bungi anga sumane du bungi. Mine kisagi yugi sumayum kisagi. Want ik kan verklaren misrift dat ik een vrije burger. Want ik heb in de maatschappij van een partij. Ik kan go lukken hoe is soort partij heeft er nou. Ik kan go lukken voor je en comfort. Dus na gewoon hoe we abi dat we aan krawan zien. Maar mensen hoe sap zou doen. No na wat is dat de man wan koru kisi. En bundipi. If we no lisa tekening. We gaan cuca bakare. Me baru. Ja. En je ziet ook apis wat tradisi. Smakan go ina cuca ete. Dus ala desa samsa. Je vierlijk toksma desa o trap go ina bubi trap dati. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Arkino. Bubi trap tof moro desma. Wat bubi trap na setting. Maar wasma atang. Ja. We moeten in beweging zijn. Je moet waka, go do een sanview. Je moet do hier die aan pressie. Je fuga je op waka top. En if de stel je voor de man zit een sanview. Kan in a deur openen of a poort. Maar voor door rapen. Je moet zelfs die poort toch. En dan dat pa bubi trap de waka. Au wipi toch. Ja. Dus wie is voor iedereen kom. Ook al aan de tapa sem tori. Amaula uyanga mogi wan jari. Amana trobi saka ome voedselpakket gi. Maar inobe kise in de tradriari. Dus die begin je af de man. Yo prom esranas ma misa fade de brada. Misir na wasrana man. Na wako unto sa alau abi. Ano de wante doromi. Gomit
a algemeen. Want me begin na misref go met algemeen. Isabi to mi man. Dus Dat na model ba? Ja. Oké, Ryan Guillou, want afraagdis afraagdis mo stel ala de man tijdens de interview, vooral in januari, na lipfuchan, tak asan nego, isabi to, Brunsi, etc. Sa jube wanshi ina 2024, de eerste 3 sani sa de man pak aan gi a people. Da une lukutak de man no doen boom, gewoon regering wise. Sa jube wanshi ding, eerste 3 sani sa de man be mus pak aan ina kondre. de eerste 3 sansa de man be moest pak aan. Boy. Ik ben weer de papa touwtje jong. Sranang ik kri ajeng. Sa poku dat. Ja. Dat na afvraag zij actie me no de. Want wie is abo volken tak 3 sangi de man. Tak na de one dat de afvan udo. Nooit do konta gemoed. Dus dat mi no ma kisa ki 3 next voor de man. Isabi to. Magi Yusref, isa jube wanshi. Pwede maar kan pot de mamoni tenminste tak a gedeelte ja voor a samenleving of de strati of a foto of gezondheidszorg pe jube shilek de maar ben potamoni dat gonunu de in 2024. In 2024 mi saptak de ma be gwen pot gwen de bruku saka. Da altijd me verwacht dat ik moro furu in de ma bruku saka. Ja. De 3 opties am abi. De ma moro lai de 3 sakaf de ma moro spang. Want alipua jari zoveel eten dat na amoro beste opties am sigi de man. Sang ap amoni van hoe doe ik abo volken. Ja. Want hier no. Dagelijks brada. Dagelijks relatie e broko om de man. Bouwen. Sa de man seti. Orde sa de mai chakong. Om een soort probleem sa de mai creëer. Ala die dan nou voor verhoging. Wat luku? Adala be saka to. Prijzen in een winkel saka. Nooit. Nooit. No, als steek op baka, olieprijzen steek op baka. Je jere minister of rokere of directeur. Nooit. Nata bevolking tak fossi. En mogi watori. A bevolking ja na amoro don bevolking samsi in grond tapu. Maar misref de in situ. Ja. Is dat voor zijde? Mo tegi de man say protest altijd tak. Ti de mika tegi de man tak. Adoro een moment voor tegi de man. Alla de man sa protest. No one fu no protest terecht. Want luku ome bigi money unu de man furu. De man fur belaste money. De man fur this money. Ma we gonomo fu unu belang. Unego fa money sa de man furu unu. Unego moro fa amoni sa de man fur unu. We go unu belang tak pe euro ko amoni. Ma warfan amoni sa de man mus pay you ko lux refi. A staat mus pay you. Lek fa de man ek amoni sang president miera ma tak ama open unu de gides man nga omeni 5000 no. A sociale zwakker nga de dergelijke sa de man zitten. Ja. Oké. Ano no ama mem set ala de sandati. Ano no toch brada. Dus de money dat schreef de mij furu. Ik verstaan, amasa so in een rolstoel ebo week schreef amoni van man dat de ma apteka te furu mi brada. Dat pe kom op gi. Maar de sansa we go protest gi na rommel mi man, rommel. Die de mi kof tegi unu in een nieuw jaar tak. U proteste de ma voor money. Dan wo shitak, wo veranderen ek kong. Maar if te unu belang negol na behoorlijk voor wanneer. Wap chiklik de masa euroko gi uferei. Asan no le kuere. Akade sister, akade school tu, akade suma wani. Amba no wani we no wani regime wa dalek de maula bakalek fa de malau poti in ala de protest saugo. De ma vervoer money u kondre money sa de man pai up abo volking. Uligeri bro. Dat me karande na unu money de ma furu. De man pote baka, if de man ma verkoet unu na unu money, dat de ma herstel as staat baka na money dat. Dat mi want tegen unu in a nieuw jari. Nanga dat mi kwa unu leka eerste fire item voor tegen opo ai. Want tramai bige beloof pa fama opra jari om een soort sani. Jari na wasan sami verplicht kising. Mi na wasranang
burger. Mi de verplicht. Ben mi recht def mi jari samim kisi. Na no you wako gimeng? Suma o gimeng, president of Suma. Men mi sap Suma o gimeng. Want ik ben verplicht erop. Dan mim kisi, ik ben verplicht om een perceel te hebben. Namens a staat Suriname pe mi geboren. Pe mi kumba Tiberi. Ik ben betoken Suriname. Dan van je kobaluk mi tak yo gim jari. Hoe kwam watra item no weer? Ayari bi je pas. Hoe kwam read op item voor met abevolking zit dat ay boy uka bribini. Maar jari. In afgo jari we bij jari ba. We bij jari we van san nego je stel om san pot go asan nego. Maar toch we bij jari. We tana yur oso ete. Maar dadelijk we bij jari. So dat is money ko inu anu. Wo kibre lek fa ala de trasma kibri baye. So unschrif ook kibri baye. Dat is ook jari eko balufu. Isap ome jari prati peno asma no ma de kaskek fu e jari sa kisi. Ano mali banga briti tak ay mi kisa jari ja. Want tu pa drai diri fo 56 my kostor asma. Fu awan jari no mo. Hey, ulip mga frinches politik na nga de sansa we ko ere. Utak bumbusan. If ubige kapais ufra oli sa obigedu. Wan ngoni ekon fa oli. Uspeneta pa bevolking na mestak we duwa busan. Uno la yenu burku saka. No hoor not lo, tambri bin usrefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ja, dat mi buwan teigu. Ja, en Raifa is je atori fu dat bij de mamchin politiek, maar te weten kabouta politiek, dat bijna toch a topic dis mi wan haar ko. Nou, een gevoelige topic, dat na atori fu bouta. Isabi, omdat leksa de ma betaki altijd bouta usroto, no ayuru doro tak bouta musroto, maar akeslek bouta nesroto. En 20 December komit no, bijna omenip sawamung badalek, sawamung, isabi, tidemi rebe de alaste di fu agresi. En de mensen maar briefigo nangawa hier soort nieuwe samenstelling voor advocaten tak hier amnesty wet bij de tak about atori dat want dat voor bij de instant van je atori dat je silik komt dat geen voorzichtig hier hè want in de voorzichtig ook toe je silik bijna de man want te kamang maar de mij zoeken af de ma emekwa want ama schreef taki want ama tak de mij zoeken zachte landing dat ama taki is dat het Ja, no. Lek van jullie als journalist is voorzichtig. Na zo beschrijf is voorzichtig. Maar mi betekent ook batak. De journalist fusranan na unecha a onel els soms. Mine balul you letterlijk. Ja. Isabito. Maar a vraag zij jezelf soms. Dat allemaal ook een mening. En na je mening op je in een probleem. Je verstaan? Ja. De serie kesa. Atorif bouta altijd na wasan samitaki. Brada, mi na wan strati man. Mi geboren strati, maar ook strati, bij alasan strati. Na strati me servisi, me do disi, me go go busi na strati want ano a bedrijf mi roko gina strati roko. De makaru emi de no ina busi roko. Mi na wa illegale paknokker. Ja. Maar mi no de illegal man was na nationaliteit hier. Dus our woord say interesseer mi na de man. Voor me I interesseer mi na de man. Maar ID card ma palasan fa eko kar mi illegal man. I verstaan mi toch? Atem da wala mi sor mi strana ID card dam de illegal. Ja. Ko de serius mi bro. Dus je verstaat tori sa wala ki oi no. Ja. Pete ay doro. Maar we me ken kort na nga de man. Da bouta. Bek de mali batori sa de mai opoera mi brother. Me ka kondre go like want no de mi le kwa kon masa kapa x. Atori de in tu fasi. E films do bakay katori. Mo seka bonja mek de manya fadon nak alas manda grom fier wampe. Dat is seka bonda suma fiera pe ma fa wakanga de transmasado de dasi. Da mi nefo mi nekti mi omu mi tante ala de wasa kisma keri ondrabo. Igire ma keri ondrabo. Ma no me grab mi brada. Resma betak onels, akacha onels, akacha rus. En uwa rus ina kondre. En as a nom kolek nomo ino wan saka fa abangi seis dong. I wan juku wan faya poti fasan for het fu stem no stem. We, if na denki dat jabi. Ja. Maar je ziet in hier gebeuren, die zie de man moest gaan naar een soort verzoening. Isabi, wat nu igama straf ook ba. Ik vind dat hier de man kon na wanu nu dat hier oké, na unu doing makugo doro na nga kondre. Kuliba hersani, want dis ube wanitak. Mi kisi strafu ma agerslik no de ma me kamangos dong. Ma no wins ipotama fus dong wati mi no kotimofo.
Wins ipotama fusdong. Bijna afverkiezing sa ikonja. If abo de sotak NDP win, ide mau gama kratsi 100%. Dus dan awayari no mamas dong. Hey, here no. Milop te de kon. Das uma wini ina disi. Milop im de wa kon man. Inom kontum si de dong. A advies van kon man say sap op universiteit, Amerikaanse universiteit, Nederlandse universiteit. Karko win sort kon ref grond tapu, amoro bigi grond tapu ref. Amoro bigi universiteit sa de tok. Amanda schreef met een mistake in een berekening voor een cijfer. En een cijfer, usap tak in een cijfer verschil. Is op zijtje kon dat betok. Dus soms, in om leer tumsi, dat je leer gierig tumsi, dat je leer hebberig. Dat je go in een domme pad. Want ik kan me gewoon vergissen in Alice. Want is op alles aan niet ook. Dat de atramalisi de ba direct tak ai we wanna so going na abuku so text op so wa isap tumsi waarvan ik are precies maar in al attacki I make 2-3 fout en voor wakanga desma say arki fini fusabi en lazy boom fusabi sa arki yusa yutaki dus abetre de mas stop atoriere mi brada mi feni. Ja, met rust kon. Hey, Rai, ik denk dat wat stel je voor? Ik denk dat in een jaar ja desma moest go jugu nanga protestactie ete de soort sanati of je vindt dat jari ja de man teke rustig komit afverkiezing. Tenzij de eigen tak wa money las baka in of den presi. Dat is mama go keihard ja. En this is am tenzij de eigen tak you take abo volke money nyang one minister of one director of sang. Nee, dus maar me bedoel. Dat was project voor de zo wanneer. Maar ik wil protest die eigen belang tak. Urokone go boom dan directeur of president beloof van de kade SVP nou van de kade academies of school to bond of de bond na bond. Bevolking na bevolking, wist je nou een school to je schrijft naar burger van contraire, brada. Na je money de mij voeren te de maar voeren. No man, duidelijke taal. Als het beskoppen big abga people, tot slot. A people altijd no mo ante gide tak. Uno go protester gilau san moro. I'm open uno. Uno go bakama say go protest gi. Money, tama fene mona ma de rustig. Minotak A of B of C of D of sang. Maar mi want te gunu tak asane go about money mensen. En na money e bruya hier stranang. Want de makwa money alama angri fa money. Ama ulau yuta mo gia bigi osodat en ama gia bigi osodat. Ama gi wagi alasan. Ye ko libi frei. Atrama se ange be nyama sem sout fisianga alisija. Ye ko play bigi tenga ma dalek te ide na bigi osodati. Isabi to mi ma warfana san no deso imta odoro tak one family. One family, want de mai or one family ere. You know sabi ma de mai or de ma one family. Na dat mi wan sorry. Tak ama ulau yu nanga omesot ana amang alamang sa oko ulau yu nanga skein. Ma yum sa pisayedu. Want ano lip lang amuro. Ja. Isabi to. Na actief voor 1. 18 voor 1. Met die woorden gaan we het afsluiten. Ryan, duidelijke taal. U hebt het gehoord hier van Ryan Kulturu TV. Op locatie een beetje fel. Maar ja, we leven in een democratisch land. En dat wantaki respect moesde. En pewasani taki sanovado in goede aarde. Dan unu ebegi pramisi dati. Unu schreef ebegi pramisi tak. Ano dadelijk tamara daulo ko play hido. Hai JT boy. Want wano squal afse. Te squal afse ko I was alamina nga yunanga alasangwe. Ja. Je sabi toch? Tedoro, uno president, uno ministers, if de made toevallig in a assembly, awat abigi wat raiko, alama ay fuck up. Dus, me begi principe make fout, uno neem me kwalijk.
me begif dati. Ja, maar lobby Alassane, my brother. Ja, soms zeg ik op fire. Yeah, Asane Kopaya ja. So Alston Sarayong is signing out until the next time.